Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'ala hadha syahral mubarak siyaman lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang tiang pelungguh sareng sami hormati, muliakan, takzimi, dane kepala desa beserta dengan segenap panitia penyelenggara yang sama-sama tiang pelungguh hormati kali muliakan, Bapak Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga. Yang tiang pelungguh hormati muliakan dane-dane kadus, para penglingsir, para tokoh, para pemuka, singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah bini alian laki rahimakumullah wa hafizakumullah. Senenten man tiang matur sekediq maraq ntan tiang saq temanikan atau tetugasan untuk menyampaikan tentang hukum haid, nifas, dan wiladah. Silaq juluq tengiring sareng sami berucap syukur leq Allah Ta'ala sengaq leq jelo saq ke-13 mangkin niki tiang pelinggih tetep tican sehat wal afiah, tican taufik, hidayah, inayah, sehingga alhamdulillah bau tengiring rauh hadir melinggih bareng leq taoq saq mulia, leq jelo saq paling mulia, leq bulan saq paling mulia. Mudah-mudahan pengeringat niki sareng sami tican bulih barokah di hadarat Allah Ta'ala dunia wal akhirah. Amin. Kemudian selawat salam tiba Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Temudah-mudahan tiang pelungguh eraq leq jelo kiamat, mudah-mudahan tengiring bareng terima ataupun bulih syafaat Rasulullah. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih, para hadirin wal hadirah, niniq mamiq, jamaah bini laki, shaimin shaimat rahimakumullah. Senenten man tiang matur, terlebih dulu tiang matur banyak terima kasih, khususnya kepada dane kepala desa beserta dengan panitia, saq ican tiang waktu ataupun kesempatan untuk bersilaturahim ke arepan pelungguh sami senamian saq sejatin mule ndeq niaq puki nyocok idap entan saq tiang tetenaq untuk menyampaikan hal-hal saq maraq niki sengaq kurang gati enten tiang paham ataupun ahli. Tetapi dengan niat silaturahim, alhamdulillah, tiang sendiri merasa tiang seneng, dit merasa tiang syukur endah saq tenaq walaupun bakat tang jaq ndeq puki araq. Laguq dasar silaturahim nikilah ie saq tiang napi impi-impian. Lantaran Rasulullah bemanik bahwa araq sekeq pegawean saq pertama, ie beng belo umur, kedua, ie beng luas dait murah rezeki, yaitu silaturahim. Mudah-mudahan silaturahim di samping ilmu muzakarah mangkin niki, mudah-mudahan tican manfaat dait berkah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bulan Ramadan niki kelueq namen kurang lebih 14. Antara lain adalah bulan rahmat, kedua malik bulan maghfirah. Malik lemaq, insyaallah mudahan saq ngiring tican panjang umur, tanggal 21 Rojo Katas, taranin aran bulan itqun minan nar. Selapuq tiang pelinggih saq sampun melaksanakan puasa Ramadan dait hal-hal sidik terkait kance Ramadan niki, selapuq tiang pelinggih akan dijamin merdeka dan bebas dari api neraka. Mudah-mudahan, amin. Bulan niki endah taranin aran bulan doa. Bulan niki endah taranin aran bulan siam atau puasa. Sangkaq mangkin niki leq samping tiang pelinggih kenyeket ngiring gaweq puasa, malik endah entu kisi amal-amal saq yaq jari mendukung puasa niki yaq jari teterima atau puasa niki bau jari penebus dosa tiang pelinggih. Antara lainnya adalah taklim atau berajah ngaji, mun lueq sebut kena thalabul ilmi, menuntut ilmu. Laguq hadirin senamian rahimakumullah, sampunan tiang pelinggih akan fokus kepada puasanya saja. Sengaq tujuan pokok daripada puasa adalah la'allakum tattaqun. Laguq ndeq selapuq dengan puasa niki yaq mauq gelar ataupun titel lemaq saq tarani aran tattaqun, manusia takwa. Nenten selapuq dakaq meniki kelueq tiang pelinggih napi puasa. Kembeq? Karena berdasarkan dalil bahwa perintah dan undangan dari Rasulullah, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala mengenai puasa niki diakhiri dengan kalimah la'allakum. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Imam As-Sayuti di dalam kitab berbahasa bahwa kalimat la'alla niki lamun secara bahasa Arab taranin aran kalimat taraji. Mu setiap pencapaian saq tinggi, tujuan saq mulia, bahkan termasuk tujuan saq sangat berat, yaitu takwa niki, lamun tetembe isiq kalimah la'alla, basan Imam Sayuti, harus teaworan isiq pegawean yang serius, ulet, khidmat, tekun. Ndeq bau sekedar tengiring napi kalos-kalos tiang. Termasuk tiang pelinggih mangkin niki target daripada puasa adalah tattaqun, maka tiang pelinggih harus ndeq sekedar puasa doang, laguq harus nendah teawori isiq pegawean-pegawean saq bedukung puasa. Maka oleh sebab niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan rumus adeq saq mauq takwa selapuq telemaq. Rumusnya araq singket, araq telu taoq intin basa. Pertama adalah meningkatkan solat. Meningkatkan solat artinya napi solat-solat selain isiq saq fardu, tiang pelungguh mangkin niki harus bisugun selama bulan Ramadan. Lamun saq fardu ndeq tuah berjamaah, mangkin ditingkatkan harus dait wajib banget sida jamaah, wajib banget berjamaah, terutama sekali jamaah laki. Kemudian setelah niki araq tarani naran sembahyang sunat rawatib. Saq jumlahnya kurang lebih di dalam hadis Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha jumlah 12 rakaat. Bemanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla isnai asyara raka'atin fi kulli yaumin wa lailatin." Sai-sai sembahyang 12 rakaat setiap jelo dait malem, alias sejelo semalem. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Banallah baitan fil jannah." Allah langsung semenjak mulai gaweq saq 12 rakaat niki, langsung Allah Ta'ala pinaqang tiang pelinggih satu bait bale fil jannah yang ada di dalam surga. Jadi bale niki nenten luah surga, taoq bale niki dalam surga. Berarti bisa dikatakan dan dipastikan bahwa tiang pelungguh yang istiqamah salat rawatib 12 rakaat sejelo semalem, bau tepastiang mun tebahas hadis Nabi saq baruq, bisa dipastikan pasti dan pasti memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe saq 12 niki secara becat, adeq saq gae poin haid nipas niki, dua rakaat sendeqman subuh, empat rakaat sendeqman zohor, dua rakaat suahan zohor, dua rakaat suahan magrib, dua rakaat suahan isya, 12 rakaat. Laguq ndeq tuah gawe, empat dua. Lamun due sendeqman Zohor, tengiring bait betegen ojok hadis Ibnu Abbas. Napi basen Ibnu Abbas radhiyallahu an, "Hafiztu asyara raka'atin fi kulli yaumin wa lailah." Mung kepelihara, mung kejaga 10 rakaat sembahyang sunat sejelo di semalem saq enten tebaraq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang jelas senamian, untuk mendukung tiang pelungguh adeq tebau lemaq jari dengan takwa, ndeq bau siq puase doang. Kembeq maaf, puase ite senamian araq taoq mirip laguq jaoqan taoq beden kance puase Rasulullah. Taoq mirip jaq, pade enten tengiring megeng, pade tiang pelungguh menahan diri makan dan minum, berhubungan suami istri pade. Laoq laguq taoq jarang mirip jaq, papah pembuke, ie taoq jarang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun mesare senamian, sendeqman Zohor mesare. Luaran solat taraweh mesare. Dait taoq mesare Rasulullah, uwahan saq solat malem, tahajud mesare semendaq. Laguq tiang pelungguh sampun pirengan hadis, hadisnya dhaif. Napi manik Rasulullah leq hadis dhaif niki, "Naumus shaim ibadah." Muye doang bih tegen. Tindoq tirem dengan puase ibadah, sangkaq sembahyang. Selesai subuh sampai magrib malik, tirem mun tebalaq, enggaq siq bejawab, "Naumus shaim ibadah." Puase dengan napi? Tirem tindoq dengan puase ibadah. Padahal senamian, hadis niki harus tiang pelinggih pelajari luasan sekediq hadis saq dendeq fokus oleq hadis saq kene naumus shaim ibadah, tindoq dengan puase ibadah. Laguq mbe saq tindoq ibadah? Tindoq saq telu. Pertame, sendeqman Zohor. Iya. Kedue, demen uwah selesai solat malem, terus tengiring mesare sendeqman subuh. Nomor ketelu, selesai taraweh. Niki jaq tulen-tulen ibadah, ngoneq ditendeq ibadah. Laguq tiang pelinggih jaq, ndeq sekaking karena ibadah, laguq ie ndeq ngelawan. Lapah. Ketimbang ke lalo macem lain, iur petaq batur, ie basen de. Araq angkep tirem. Oh, padahal jaq ndeq teman ngantok laloq, laguq karena isiq lapah de. Ie pun lawan isiq tirem. Nanu jaq ndeqman terekeng dalem ibadah. Kemudian, taoq beden maraq atur tiang saq baruq adalah leq papah pembuke. Puase jelo lulus, laguq pembuke taoq kurang mirip. Rasulullah dalam hadis sahih Imam Muslim dan Imam Bukhari bahwa lamun bebuke Rasulullah selalu kawih kurme. Lamun ndeq araq kurme, barut aiq. Laguq tiang pelungguh, araq saq beralasan ndeq kedemen kurme. Nuq peras-peras menu. Nape paling demen deh? Kolek. Kolek. Ah, jari ie taoq beden sekediq pembuke. Nggih. Rasulullah setelah menerima kurma dan air, langsung Rasulullah berdoa, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, zahabaz zama." Sengaq araq aiq baruq, "Zahabaz zama wa batallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah." Ie ampun solat magrib Rasulullah. Selesai magrib, malik lanjutan. Tiang pelinggih, bedoe bejulu. Araq saq bedoe, sambil pelodeng buaq kurme. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Niki kan wah jaoq ndeq kuki mirip. Kedue malik, mun ndeqman selesai, ndeqman solat magrib, alasan sekali-kali adeq saq ndeq ie bait pinaq angen. Sangkaq berembe tete sikapi mangkin, mudah-mudahan dengan cara ini tiang pelinggih mendapatkan takwa selapuq te, sampunan side lupaq kurme, maraq kedemen side dahar. Napi saq paling side kayunan, adeq meniki tesipang kurme. Dait aiq, demen wah selesai niki baruq side bedoe. Dendeq bedoe bejulu, taoq sunat doe, suhan bebuke, ie ngiring bedoe. Akibat iftarih, suhan saq selesai buka puase. Niki senamian jamaah bini, jamaah laki. Araq senoh saq masih gaweq, laguq kebetulan informasi mungkin kebetulan ndeq noh pirengan. Mangkin jaq, berubah senoh araq Saq jawab tang uiq, ie tetajah siq papuq baloq toleq laeq tuan. Sangkaq mangkin jaq ie tetajah siq Nabi, selesai bebuka, baruq tiang pelinggih bedoe. Nggih. Kemudian, saq telu niki senamian, pertama baruq tingkatkan solat. Solat napi-napi desubulan mangkin, ya. Solat rawatib subulan, solat hajat subulan, solat tobat subulan. Rasulullah lamun bulan puasa selalu solat tobat nia senamian bainal isya'ain, antara dua isya. Napi makna antara maghrib dan isya? Pira siq sembahyang Rasulullah sunat taubat? Kadang dua, kadang empat, kadang enam. Selama bulan Ramadan, Rasulullah menyempatkan diri untuk solat sunat taubat. Tiang pelungguh, subulan mangkin sembahyang sunat taubat. Jamaah bini, ya tuan waktu beronas. Jamaah laki, sembahyang sunat taubat. Kemudian solat sunat napi malik, sunat tasbih, desubulan mangkin, ya. Selama niki mungkin sunat tasbih kurang, mangkin ja harus subul. Walaupun hanya satu kali seminggu, syukur naq bau dua telu kali seminggu. Lamun ndeq, paling tidak satu kali selama bulan Ramadan. Lamun ndeq, araq saq kurang leq tiang pelungguh. Karena bulan Ramadan niki, tiang pelungguh akan mengejar target takwa, laguq takwa mpun bau tekejar, harus tekawih napi? Rumus leq Rasulullah, yaitu pertama, tingkatkan solat. Ndeq sekedar fardu, sunat harus deres mangkin. Dendeq tiur solat tarawih jaq selapuq. Kemudian solat napi malik saq jarang gati, solat duha. Solat duha niki tebagi telu. Pertama, saq perkelemaq niki suahan napi, suahan tiwoq jelo awal duha, taranin aran sembahyang syuruk. Sembahyang syuruk niki jumlah rakaat dua rakaat. Ndotang waktu selama Ramadan jaq ndeq tuah gawe. Mangkin jaq harus untuk mencapai target la'allakum tattaqun. Syuruk niki dua rakaat. Napi manik Rasulullah, "Man shallal ghadat bi jamaah." Sai-sai sembahyang subuh berjamaah, summa yaq'uduna, kemudian mun melinggih, yazkurunallaha ta'ala, mun berzikir, baca Quran zikir, istighfar zikir, tasbih zikir, mengikuti taklim zikir. Tsumma yusalli rak'ataini, ie pun beterus sembahyang dua rakaat suhan tiwoq jelo, kana lahu ajru hajjin wa umratin tamman, tamman, basen Nabi, leq dengan seno pahala haji dait umrah tamman, tamman. Dua kali bemanik Nabi, sempurna, sempurna. Berembe kebeleq nilai upaq pahala dengan haji umrah mabrur, ie yaq tican pulih dengan saq sempatang ndeqn sembahyang subuh berjamaah, mun melinggih ndeq gaweq napi-napi, melinggih ngaji Quran, istighfar, tafakur, zikir doang, atau melinggih majelis taklim, demen araq tiwoq jelo mun langsung bait uduk sembahyang dua rakaat. Niki senamian pahala haji umrah tamman-tamman. Awal duha, demen jam 7 sampai jam 9, sembahyang duha empat rakaat. Napi basen Nabi, dua ie taoq kelebihan. Pertama, ie jadi gentiq zikir awak. Bahkan sedekah awak saq 360 kelueq bukunen cukup tiang pelungguh dengan solat duha empat rakaat. Yang kedua, menghambat bencana umum, basen Nabi. Andin terjadi bencana umum, sintung tiang pelungguh siq sampun laksana empat rakaat duha niki, leq jam 7 sampai jam 10, insya Allah pasti leq tiang pelungguh jaq araq doang nadak saran mben tiang pelungguh tidak masuk ke dalam bencana niki. Lalu berikutnya jam 10 sampai jam 11 atau setengah 12, araq bagian saq ketelu solat duha niki pire? Empat rakaat. Lamun niki toq tegaweq, basen Nabi, niki jaq benar-benar memperlancar dan mempermulus rezeki. Tegaweq. Kemudian napi malik senamian, araq solat malam tahajud selain isiq solat tarawih, baluq rakaat. Lamun pelungguh sampun witri, sampun ande witir malik kembeq, haram dengan dua kali witir. Singkat senamian bunda, ayahanda, niniq, mamiq, bapaq, pokok bulan Ramadan niki jaq Dendeq sida kawih malik gending irup sida saq uwah, yakni ipuh salat qabliyah, ba'diyah dan lainnya. Untuk mencapai takwa harus dan harus tiang pelinggih tingkatkan salat. Napi makna tingkatkan salat? Saq ndeq berjamaah, teberjamaah saq fardu, saq ndeq uwah nyunat, nyunat. Bahkan saq ndeq tuah gaweq sama sekali merentan tasbih, mangkin jaq harus. Insya Allah takwa niki yaq temauq basen Nabi. Saq kedua, tingkatkan tilawah dan qiraah. Lain qiraah, lain tilawah. Lamun qiraah maca biasa, lamun tilawah jaq awor tiang pelinggih napi baca dengan terjemahnya. Lamun qiraah satu huruf, mangkin niki 10 dikali 1000, berarti 10.000. Lamun tilawah jaq empat jaq sida tebeng. Pertama, ghasyiyathumur rahmah. Lamun nazalat niki beda. Lamun nazalat, ande maraq ujan saq baruq, ande naq niki tipaq teriq cukup. Lamun ghasyiyat niki jaq meliputi, artinya lantung dengan saq araq leq deket pelungguh saq baca Quran, mauq rahmat endah. Ndeq saq pelungguh doang, lantung sai saq deket pelungguh bih mauq. Niki makna ghasyiyat. Napi makna rahmat? Dua. Lamun bedoa becat teterima, lamun tunas ampun teterima. Niki makna ghasyiyat. Yang kedua, nazalat alaihimus sakinah, langsung tican tenang. Silaq bae lamun pelinggih baca Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, laguq pelinggih baca maknane dah. Beda ketenangan dari tebaca jamak-jamak qiraah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, pasti beda. Kemudian yang ketiga, wa khaffathumul malaikah, malaikat tekeliling tiang pelungguh kiri kanan. Yang terakhir adalah wa zakarahumullahu fi man indah, pelinggih tesanjung leq julun malaikat. Tesanjung siq kepala desa doang kemai idap teh. Eh, tuan, kebagus urang baoq basen baruq. Eh, kecemoh teh. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanjung tiang pelinggih, ya ndeq cemoh. Berembe tente tiang pelinggih tilawah, bukan sekedar qiraah. Beda qiraah, beda tilawah. Qiraah sekedar baca-baca doang, lamun tilawah jaq langsung pelinggih makna. Berembe ten sahabat, ndeq nuah kurang lima ayat sejelo semalam mun terjemah. Tiang pelungguh mangkin tinggal baca. Leq HP araq aplikasi modok. Lamun tiang pelinggih mele kejar target la'allakum tattaqun. Yang terakhir, rumus dari Rasulullah adalah tingkatkan dan perbanyak sedekah. Walaupun dengan seteguk air. Rasulullah bemanik, sai-sai berbeng seteguk air atau satu biji korma untuk orang berbuka, pira jaq bebuka nu ya kelueq pahalen tiang pelungguh, sedikit pun ndeq jari kurangi dengan senu. Sangkaq mangkin niki subhanallah, macam munin paran takjil, macam-macam. Piran tanggung jawab Kutaraja, tadang siq kanak bajang. Kenen jaq suruq tebeli es tang. Eh, menitang doang, selung jaq. Nuk tebeng tepercuma jamaq-jamaq. Lah, kene sentang ndeq bait unin. Watang saq teleq dengan leq nguri selung jaq nuk gratis. Mun tang saq uleq jam 10 malam, wah ndeq naraq. Ande naraq jaq, ya tambahin deh. Kemudian, leq kota suci Mekah Madinah senamian mangkin niki, anu sampai niat bejogang-jogangan dan dengan Nabi, dan dengan sedekah. Ndeq jarak sedekah, sok saq baitang dengan air Zam-Zam. Pokok saq mau bersedekah. Ndeq man dengan saq araqan sekediq kontainer jaq anu bejerete leq serin Nabi, leq serin masjid niki senamian. Dengan sedekah terus tadang, tegoda, anu aku paling maiq, nu jaq kurang maiq nunin. Mun tekenan ndeq, mun nempuk kimpung, tekesaki te siq nempuk te. Kebetulan nu araq gerup te, atuan bayar daq saq mauq buka dalem masjid. Mun nempuk kimpung te, kekuah siq nempuk te. Wah jaq adang-adang unin cerite, wah saq adang-adang ite kemaiqin ngiran to dalem kurma doang unin. Iya ndeq bekejuh. Aden iya ndeq bekejuh leq durian jaq. Demen jam 6 doang tiang. Indah-indah tang ojok to besun tang. Pokok tang saya tengoh-engoh bebuka. Laguq julu nuiq sampun tang liwat jam 6 kurang 10 menit. Ndaraq bengoh-engoh tang. Subhanallah. Kelueq dengan toko niki melinggih leq julun kantor desa. Enasiq kene stop, stop. Ndeq naraq. Padahal pengajian wah 10 jelo. Subhanallah. Mangkin jaq tecobaan. Hadirin senamian rahimakumullah, langsung ojok poin dan tiang saq tetugasan mengenai haid nipas. Ya, keleleq tang baruq sangkan haid nipas tang tebeng bimparan tang peninean, ya kan? Padahal tiang nggak sekiq senine, kan? Laguq nggih, mudah-mudahan mangkin cara singkat. Haid nipas wiladah adalah khusus terjadi leq jamaah bini. Laguq sangkaq kaji kanca sareng jamaah laki. Sengaq jamaah laki bedoe sebiniqan, sebiniqan nia biasa anu nina ta. Ndeq naraq dengan bedoe sebiniqan mama, uiq-uiq dong, ndeq naraq LGBT jagaran dengan mama besenina mama. Nauzubillah min zalik, ya. Haid nipas niki perkara saq biasa laguq rumit, ta. Napi malik mangkin araq istilah kawih alat kontrasepsi jagaran nggih, atau pil KB. Iya pinaq jamaah bini kadang ndeq teratur enten haid. Bingung jamaah bini. Wah, saq mandi malik sugun, apa hukum sembahyang niki, niki, niki? Mangkin insyaallah kurang lebih kan setengah jam tebahas meniki nggih, insyaallah. Babul haidi, bab haid. Haid niki senamian adalah darah yang keluar dari rahim perempuan dengan jalan sehat. Artinya, ndeq naraq penyebab kan. Ndeq napa wah belete, ndeq napa wah nyelontak, ndeq napa wah napi-napi, sugun. Lamun wah belete syarat sebab sugun, walaupun taoq sugun pada langan sugun dait haid, tidak termasuk haid. Jadi haid niki jaq dalam kondisi sehat, dalam kondisi normal, keluar darah haid dan setelah berumur 9 tahun. Jadi haid niki senamian, pertama, keluarnya tanpa sebab. Kedua, wah taq berumur 9 tahun. Niki darah haid. Laguq mangkin lamun tebaca kitab senamian, ndeq naq bau ojok nipas endah. Sementara tugas tang haid, nipas, wiladah, istihadah. Telangsung rangkum-rangkum benten nggih, adeq saq kena. Lamun nipas jaq, darah yang keluar setelah melahirkan. Lamun wiladah jaq nganak. Saq telu macem niki senamian, ie ngewajibang mandi leq tiang pelungguh. Haid wajib mandi, nipas wajib mandi, wiladah nganak wajib mandi. Laguq embe nganak saq wajib mandi? Dua pendapat ulama. Wiladah niki araq dua, wiladah balal dait wiladah bila balal. Lamun nganak laguq basaq anak kan, ie saq wajib mandi. Laguq bedoe syarat wajib mandi, lamun ndeq langsung sugun daraq apa? Nipas senoh engkah haid lamun wah nganak, ya nggih. Lamun ndeq langsung sugun daraq nipas. Lamun nganak laguq kering, maraq enten penganak napi, meong. Nah, niki jaq araq bebase ulama kena ndeq perlu mandi, ndeq wajib mandi. Nah, terus hadirin senamian rahimakumullah, nipas dait haid niki mirip. Lamun haid, sugun ie sendeqman dengan betian. Laguq lamun nipas jaq, sugunan suhan nganak. Laguq araq dengan sugun haid, kenyeke loq betian. Berembe hukum, tebahas mangkin. Nggih. Haid paling konteq sejelo semalem. Biase seminggu enem atau pituq jelo, pituq malem. Paling ngoneq 15 jelo, 15 malem. Jadi pertanyaan, lamun araq dengan haid setetes atau semendaq, dendeq setetes semendaq, ndeqman 24 jam engkah haid, napi hukum senamian? Ndeqman 24 jam sejelo semalem engkah haid. Maka darah niki tame dalam darah istihadah. Kodeq, karena istihadah niki dua. Aran istihadah sugra, aran istihadah kubra. Aran istihadah kodeq, aran istihadah beleq. Saq beleq, pokok bau mangkin waktu tebahas doang. Sengaq ie lueq laloq jamaah bini saq wah kadaq puase, kadaq ape ndeq puase, isiq haid niki ndeq teratur. Nggih. Nah, kembali malik juluq. Patokan haid niki lime. Ie saq harus pelinggih de ilingan saq lime. Pertame, harus umur 9 taun. Sekeq. Nomor kedue, harus sugun kengoneq 24 jam. Tenggang waktu nen 15 jelo, 15 malem. Kemudian ketelu, dendeq lebih 15 jelo, 15 malem. Niki rumus dan pahami haid. Kemudian saq nomor empat, de harus tesejuluq isiq suci juluq 15 jelo, 15 malem. Kemudian saq nomor lime, dendeq tepejuluq isiq nganak. Tebahas sekeq-sekeq. Jadi engkah de bingung mangkin jamaah bini lamun side wah wikan saq lime niki. Darah haid niki pertame harus tuah berumur 9 taun. Ande naraq haid, de ketuan. Wah berumur 9 taun ape ndeq? Sampun, berarti wah ntaq haid. Nomor kedue, siq side ketuan, pire kengoneq sugun? Araq semendaq, araq 10 jam, araq sejelo misal, ndeq bau sejelo semalem, berarti ndeq ie darah haid. Haid. Kemudian saq nomor telu, uwah ndeq tejuluq isiq 15 jelo nen suci. Araq dengan saq demen 12 jelo malik datah men. Mumben de naq hukumi ne, begaq bingung. Demen 9 jelo saq wah mandi, malik ndaraq men. Berembe de naq hukumi. Niki juluq. Kemudian saq nomor keempaten, dendeq lebih 15 jelo. Dait syarat saq 16 jelo niki dendeq nyambung kance saq nomor 15. Sebab lamun tutuq 15 jelo, lemaq aru malik sugun, nyambung unin teparan niki, lain hukumen, lain hukumen. Mangkin tebahas nggih. Terus ente saq terakhir side ketuan, apakah wah nganak ape ndeq? Langsung masih tederek. Oh, lamun menu, pire kengoneq sugun? 24 jam alias sejelo semalem. Oh, nah, kemudian nomor ketelu, uwah juluq 15 jelo, 15 maleman, juluq jari selak, nah, bau sugun malik. Iya, wah 15 jelo, 15 malem. Kemudian saq keterakhir, pire jaq umur nane wah? Nanen 8 taun unin misal. Berarti darah niki mengurangi syaratnya, ndeq tame dalem darah haid, tame dalem darah istihadah. Terus kedue, uwahan sugun mangkin semendaq, kurang lebih sejam. Lemaq aru sejam, elat sejam. Pire kengoneqn? 15 jelo menu doang tuan. Demen subuh, sugun. Lemaq aru, demen zohor dan sugun, maraq nu tejam-jam. Demen asar semendaq, kurang lebih sejam-sejam. Pire kengoneq senamian? Selame 15 jelo, 15 malem menu doang enten. Berarti lamun meniki doang ten penyugun, selame 15 jelo, 15 malem, pire jam jari enten? 15 jelo, 15 malem kali sejam, senah pire jam jari? 15 jam. Berarti mun ndeqman 24 jam, selapuq make 15 jelo senu ntarani aran darah istihadah. Enu jaq wah kajaq ndeq sembahyang, berarti sembahyang niki harus tengiring kada dengan syarat dendeq berlanjut sampai 16, 17, 18 jelo. Berembe lamun berlanjut mangkin? 16, saq ke-16 jelo sugun malik, ke-17 jelo sugun malik. Bahkan sebulan-bulanan ngumparan pendarahan, laguq ndeq pendarahan. Sing saq sekediq kan pendarahan biase, dadah dur, nggih. Dur. Enggaq ji patokan tiang pelungguh de. Harus sampai 24 jam. Lamun lebih 16 jelo jaq, due de pileq. Berembe te side pileq? Kanggo demen 15 jelo side mandi. Kedue, sembahyang-sembahyang saq wah side gaweq niki, mbe toq side biase haid, seminggu atau ndeq saq julu-juluan? Lamun seminggu side biase haid, berarti seminggu saq liwat tenuq doang ie terek ngeren haid. Uwahan senu jaq istihadah, berarti saq side kadaq sembahyang suahan saq seminggu. Saq seminggu niki jaq ndeq side perlu kadaq sembahyang. Ndeq, sengaq waktu niki terekeng pelinggih de nyake laloq de haid. Ie berumit haid niki senamian. Laguq sangkaq tiang tebeng haid, mu kitab Fathul Muin araq sekediq ndeq bau selembar. Taun tebahas, araq murid saq bejoraq, "Kembeq jaq saq karang kitab Fathul Muin seno sekediq enten bahas tentang haid?" Araq due jawaban isiq. Pertame, sin saq karang enu anuq laki. Ie ampun ndeq care ngoq lueq enten tulis. Nomor kedue, sin saq waktun bahas haid dengan nine ndeq naraq ngaji basen. Waktun saq bahas haid dengan nine ndeq care ngaji, ie ampun ndeq care lueq enten karang. Ie ampun tekarang leq kitab-kitab saq lain, haid niki, bahkan hadirin senamian rahimakumullah, araq khusus buku kitab, kitab haid. Nu jaq bingung nyeke tiang pe, bingung berembe enten tepetoko ni dengan saq wah kawih KB atau ndeq tang mandait, nah, mbe jaran KB deh? Oh. Saq wah kelor pin, mun ndeq teratur, dah. Ie saq lueq laloq kejadian. Namun araq sekeq beketuan tentang wah saq kawih KB, ie ampun ndeq teratur rasene. Biase tiang haid 4 jelo 4 malem. Laguq suhan tiang kawih pil KB nu, wah tang kaken pil KB, sampe puluhan jelo. Laguq selaeq-laeq jaq 4 jelo tang doang, langah tang 7 jelo, Ustaz, mu berembe hukumen? Saq baruq doang lintulang. Saq baruq doang lintulang hukum. Selame ndeq liwat 15 jelo, enggaq je hukum, nggih. Selame ndeq liwat 15 jelo, selame wah bejulu-julu 15 jelo ampun haid, selame wah berumur 9 taun, selame ndeq care juluq nganak bejulu, darah haid doang lain tame. Laguq lamun lebih 15 jelo, 15 malem jaq, nah niki saq taranin darah istihadah. Laguq dengan syarat, dendeq nyambung jelo saq ke-15 kance jelo saq ke-16. Lamun nyambung jaq, due side pileq. De mandi demen wah 15 jelo kanggo, atau side pileq, lamun side ndeq wah mandi tuiqen, karena araq dengan nggih, demen wah 4 jelo atau 5-6 jelo, putus mu mandi. Demen mandi baruq sembahyang Zohor, malik sugun. Mu bingung neni. Wah saq sugun semendaq, malik mandi, sembahyang Asar, malik sugun. Bingung, berembe kete hukuman? Puase saq dait sembahyang kok. Enten te hukuman, berembe senamian, enggaq target te 15 jelo doang juluq, nggih. Mangkin sugun 4 jelo, engkahken lamun side mandi terus. Karena biase de 4 jelo 4 malem, atau sugun 6 jelo, 7 jelo, engkahken mun side mandi. Demen side wah mandi, jaraq sejelo, jaraq 2 jelo, malik sugun. Malik sugun. Berarti baruq pire taq jari, nanden 7 jelo toq side mandi, jaraq 2 jelo, 9 jelo. Malik sugun, berarti jelo kesiwaqan, sugun malik. Sementare selueq-lueq dengan haid, 15 jelo, 15 malem. Berarti daraq saq baruq niki, dit selat taoq side saq ndeq haid niki, selapuq terekeng dalem mase haid doang. Araq jamaah laki beketuan, laguq Ustaz unin kan wah engkah ne haid. Mu ape kembeq deh? Biase wah ndeq tangge cerite deh Pak Ustaz. Kembeq deh? Biase. Mu ngerti entan, selung ajaq wahan begoloq bekembeh ke jero. Mun ndeq taq berdose. Malik wah sembahyang endah seninen, tang ndeq berdose. Jawaban Nabi, ndeq berdose senamian. Kembeq? Karena baruq wah entan araq sangkean enten wah engkah haid. Laguq kebetulan jaq berembeh ketadah nasiben demen wah sejelo atau 2 jelo, malik sugun. Enten saq wah berhubungan senu senamian, ndeq masalah dalam artian ndeq berdose, sembahyang saq gaweq ndeq berdose, kembeq? Lantaran araq enten wah sangkaq diqen napi, wah sangkaq diqen suci. Laguq dining jaq sugun malik, tame dalem daraq haid, mase haid, enten side saq enten saq ndeq sugun sejelo due nun, tame dalem haid selapuq. Puasen side wajib side qada, kembeq? Karena ite puase dalem masih keadaan haid. Selesai. Terus masalah selanjut. Mati. Nggih. Mati. Nggih. Masalah selanjut malik, bareh mun side kurang paham nggih, side ketuan. Araq-araq semenit due jaq nggih, tebeng ke waktu bareh atau 5-6 menit. Side ketuan jamaah bini, mun jamaah laki jaq, ndeq wah haid ni, ndeq ketaoq ketuan, ape ketuan. Pokok enggaq jamaah laki jaq. Wah tangkah haid enggaq doang ketuan. Wah tangkah haid, selesai, engkah meh kejadian. Saya urus haid jadi. Ndeq uah mah bau tamparan, ndeq uah. Anu, sebenarnya niki ya tugas jamaah laki. Ya sebenarnya nggih, ya nyampe tugas laguq jamaah laki rata-rata lueq darah haid doang berembe ruen ndeq uah wikan. Enggak ketahuan ya. Pokokne beaq uah. Padahal darah haid niki araq lime warne, nggih. Araq lime ruen dah. Laguq jamaah laki wah araq. Enggak kedua, berembe wadah mandi dia. Wah, selesai. Hukum atau masalah saq nomor kedua mangkin masalah, napi dia, masalah nifas. Baruq haid, insyaallah wah selesai. Saq haram dengan sebab haid, haid ndeq tang manggih. Pertama, sembahyang, kedua, tawaf, ketelu, sentuh Quran, keempat, baca Quran, kelima, ndot leq masjid, keenam, sujud syukur, kepituq, sujud tilawah, kebaluq, napi? Sampun puase baruq. Oh, puase, kesiwaq, peseang, ke-10. Ah, nu ya jimaq, luar biasa. Bersetubuh. 10 jarin haram leq dengan haid. 10. Saq kereng, saq jarang tesinggung sujud syukur. Saq jarang tesinggung sujud syukur. Lamun tiang pelinggih jagan haid atau menanggung hadas, denit haid, menanggung hadas, ndeq teman mandi, haram tiang pelinggih sujud syukur. Laguq tiang pelungguh ndeq sujud syukur, ndeq tuah wudu apa, ndeq tuah takbir, padahal sujud syukur araq takbir nih ya. Allahu Akbar, langsung sujud. Laguq ite siq syukur te, langsung sujud, ndeq tuah wudu, berarti sujud napi paran niki? Nungkeq wah ndeq ya sujud syukur. Nggih. Nah, beralih ojok nifas. Nifas jamaah bini laki adalah pertama paling kurang lahzah, setetes atau semendaq. Biase 40 jelo, 40 malem. Paling ngoneq 60 jelo, 60 malem. Luahan siq niki tarani darah istihadah. Berbeda darah istihadah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai side nimpes. De pasang napi jaq saq kire-kire pengen ndeq sugun daraq senu. Nggih, ya, de kembeq-kembeq enten, wah, dendeq side selirpan, ya, tuan. Pokok ndeq sugun, mulai langsung wudu, ndeq sah wudu side lamun ndeqman tame waktu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, dah juluq dait nenge. Apakah ngebang leq masjid durian atau HP ngebang? Lamun HP ngebang jaq, ndeq side langsung wudu. Lamun wah ngebang leq masjid durian jaq, side wudu. Demen side wudu, pakaian. Demen side pakaian, ndeq side ngeraos-raos malik, kena menu, kecuali saq araq hubung kait kance sembahyang. Mbe toq telekung, mbe toq sujadah kebaiq, engkah nu. Lamun saq lainan jaq ndeq. Langsung pelinggih takbir, Allahu Akbar. Nyakan side sembahyang, netes sugun darah saq baruq, ma'fu anhu lid darurah. Temaapang karena darurah, tubihul mahzurah. Nganggoang ape saq ndeq kanggo. Nyakan netes sampe lampeq, ndeq masalah sembahyang pelungguh de napi sah, ndeq side perlu kada. Pada hukum maraq sembahyang saq kenyeke laloq side ndeq istihadah. Niki lamun tiang pelungguh istihadah. Kedua, sembahyang jalan. Ketelu menu, puase jalan. Ndeq araq halangan napi-napi. Bace Quran silaq, ndeq masalah. Sentuh Quran silaq, dakan tetep sugun. Berhubungan suami istri, hubungan intim, ndeq kembe-kembe. Ndeq araq masalah. Ah, ndeq napi malik side ketuanan malik. Wah, ndeq araq masalah. Lamun darah istihadah. Cuma taoq saq haram dengan berhubungan intim, kenyeke laloq haid dait kenyeke laloq nifas. Ie taoqn haram. Hatta isiq haram Imam Syafi'i bebase, yaq bejorak-jorak doang, dendeq berhubungan intim, yaq side bejorak-jorak, baina surrah wa rukbah, antare pusat dait lutut, yaq taoq side saling goret-goret, bejorak wah silaq. Itu pun haram base Imam Syafi'i. Kecuali Imam Ramli ie bebase, lamun sekedar bejorak-jorak jaq, Ndeq masalah basen, cuma saq haram jaq sampai ketelep. Aneh, ketelep bayu tidak. Apa ke kena ketelep sih, tapi makna tiang jaq ketelep be sila, mbeh ke kena. Nah, iya doang haram. Lamun sekedar bejorak, Imam Ramli sida tegan ndeq masalah basen. Laguq lueqan ulama bebase jaq, bejorak maupun ndeq, pokok selaku sedit lutut taun bejorak jaq tetep berhukum haram. Iya doang bejaga jamaah laki maupun jamaah bini, dah ndeq jamaah laki doang. Terus saq terkait kance napi, saq kance haid nipas wiladah niki, baruq mungkin ndeq sida mat paham, lamun saq dur sampai dateng 16, 17, 20, dua syarat. Pertama syarat, basen ulama, dendeq nyambung kance jelo saq ke-15 base. Lamun dur lalo nggih, terus sampai 16, 17, dene mentelah. Dur, lueq berembe makna. Lueq mparane, demen 15 jelo mandi ke. Mungkeli ne. Unin hukum senamian saq watang bace, lamun dur melebihi 15 jelo, melebihi 15 jelo, 16, 17, selapuq senuq basen ulama. Selapuq senuq ndeq terekeng haid. Wiladah doang unin teparan, oleq jelo pertama sampai jelo pirang-pirang. Sangkaq ndeq wajib mandi basen ulama. Laguq dengan syarat kan, jelo saq 15 terakhir senuq nyambung kance jelo saq 16, nyambung wah daraq ni. Nah, iya saq nu, oleq jelo pertama sampai jelo pirang jaq tutuq, selapuq daraq haid doang. Ah, maaf, selapuq daraq istihadah doang. Dining daraq istihadah selapuq, embe taoq sida ndeq sembahyang, iya taoq tengiring napi. Ah, embe taoq saq sembahyang. Maaf, embe taoq sida saq ndeq sembahyang, wajib sida kada. Sengaq daraq senuq daraq istihadah. Selama niki tiang pelungguh berpikir, lamun wah 15 jelo jaq mandi ke, haid wah lain tame. Ndeq tuah indang nyambung apa ndeq. Laguq unin hukum mangkin jaq sida pahami nggih, ampura. Lamun nyambung kance saq jelo ke-16 jaq, selapuq oleq jelo pertama sampai 15, selapuq terekeng daraq istihadah. Araq taq pendapat saq lain nomor dua? Napi pendapat saq nomor dua? Siq saq terjadi sugun niki wah ntaq 15 jelo juluq ampun sugun. Wah 15 jelo ndeq care haid. Iya ampun sugun. Dakaq menu kedur sampai 16, 17, 20, nu iya saq pileq. Berembe tan pileq, pileq pire biase haid. Andin pituq jelo biase haid, harus saq pituq jelo nu jaq haid lintame. Ndeq bau tekelompoqang ojok istihadah doang selapuq. Kembeq? Lantaran uwah mauq perai 15 jelo, 15 malem. Laguq pendapat saq kedue, uwah nape ndeq mauq perai. Pokok nyambung 15 kance saq 16, 17 daraq seno jaq asline daraq istihadah. Ndeq wajib mandi, sembahyang taoq saq ndeq sembahyang harus kada, sengaq selame nun daraq istihadah. Searan daraq istihadah, ya Allah, berat care tegawe senamian. Mudah-mudahan adeq araq keluarge tiang pelungguh de, mudahan araq sembuhang siq Neneq dait tiang pelungguh, mudahan tekedeq dait. Repot lalo side, sibuk lalo. Demen araq ngebang, baruq side kanggo wudu. Lamun ndeqman menu, ndeq neman kanggo wudu, ndeq neman side sipang saq menu saq meni, pokokne repot senamian. Ndeq side bau bebase kene, aru aneh Neneq wikan, lemaq besekali kekadaq, ndeq bau tie. Ndeq bau. Mudah-mudahan saq terhindar selapuq nggih. Amin ya rabbal alamin. Wantah niki senoh engkah ta. Kareng 5 menit jaga niki ampun jam 5.30. Musilaq napi saq kire-kire ndeqman tepahami, pelinggih sine. Betaken atau beketuan, mun tang dait jaq, tang jawab, mun ndeq jaq, lemaq jari PR nggih. Silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ampura, Tuan Guru, kebiasaan haid tang paling ngoneq niki seminggu, dah. Nggih. Suah saq mandi bersih niki tang langsung ke puase, dah. Nah. Demen wah mauq 10 puase, tang malik haid. Nah, niki, nah. Ampura, dah. berembe puase niki, nah. Nggih, terima kasih. Terima kasih. Demen wah seminggu kan biase haid seminggu. Demen wah seminggu mandi. Demen wah mandi kan ndeq naraq sugul napi-napi nggih, demen wah seminggu. Kemudian tiang pelungguh puase. Laguq demen pire terus? 10 jelo, ie ampoq tiang pelinggih sugul haid malik, darah meno juluq, darah malik, mu berembe hukum puase? Saq baruq niki doang lintu laguq dah. Titung niki oleq maksimal 15 jelo, 15 malem. Berarti sambung saq baruq niki dia. Yaq side sambung saq pituq jelo niki, wah side mandi nggih, laguq puase. Ampoq de puase, wah ntaq beleq pembaliq kene wah ntaq tutuq haid karena ie toq tebiase. Ie ampoq nyake puase. Laguq dining jaq mangkin ndeqman 15 jelo, 15 malem jaraq mun sugul malik, maka saq sugul niki nyambung juluq kance saq oneq pituq jelo niki. De itung seno sampe 15 jelo. Mbe engkah 15 jelo, ie endah darah haid. Wah 15 jelo nu jaq darah istihadah. Berarti puase saq tegawe 10 dikurangi pire taq ampoq 15 kan? Pituq. Mun 10, baluq jage nggih. Baluq noh. Nah, baluq jelo niki jaq pelinggih de terekeng masih puase dalam keadaan haid. Berarti ye dong side kadaq saq lebih uleq 15 jelo jaq niki wah ntaq luah leq haid, berarti darah istihadah. Niki, Bunda, terima kasih. Niki. Nggih. Masih naraq waktu, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sila. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sampai teparan antara istihadah mutahayyirah. Oh, nggih. Istihadah mutahayyirah. Istihadah niki araq lime kelueq, nah. Istihadah niki laguq istihadah mutahayyirah dait gair mutahayyirah niki, Bunda, mun bagi jari due isiq ulama. Ndeq naraq istilah dalam kitab-kitab fikih klasik. Ndeq naraq mangkin niki taoq tebagi ie aran istihadah sugra dait kubra. Sebenar istihadah mutahayyirah niki maraq enten dengan saq ndeqman berumur 9 taun, sugul darah nggih. Maka darah niki istihadah nie masih. Ndeqman berumur 9 taun, sugul apa? Darah. Niki juaq termasuk istihadah. Niki tame mutahayyirah dalam istihadah kodeq. Araq malik endah, sendeqman selang 15 jelo, 15 malem jaraq ni haid saq bejulu, mun sugul haid, nggih, niki padahal saq tuiq niki wah napi? Wah sempurne 15 jelo, 15 malem. Laguq ndeqman 15 jelo, 15 malem malik, sugul darah niki tarani endah daran napi istihadah mutahayyirah, istihadah kodeq. Saq istihadah kodeq niki, padan hukum kance istihadah beleq, papah masalah sembahyang jaq, tetep wajib sembahyang walaupun keluar haid. Laguq ampun tawaran aran istihadah kodeq dait beleq, ye kodeqan ringanan hukumen mutahayyirah ketimbang isiq istihadah ghair mutahayyirah. Matur terima kasih. Nu begaq gati lueq, nah, nggih, istihadah nu tentu. Subhanallah. Coba sila terus, kareng sekeq jage nggih. Oh, sila. Sila. Jamaah bini doang aja lah, jamaah laki jamaah sulit. Enggak pokok jamaah bini ja. Berembe lamun hukum, lamun bergaul semasa menunggak doang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang terhormat Bapak Tuan Guru. Nggih, makasih. Masalah aiq saq sama dengan wudu. Aiq napi? Aiq saq sama dengan Oh, nggih, ala, nggih, lain terus. Sama kita dengan tadul, tadul dari tataba. Terus dia tuh nyedok langsung cedok lima di balik. Terus, apa hukum sama niki, araq atau lewat tadi atau berembe? Nggih, terima kasih. Nggih. Tadung aiq isiq ember. Nggih. Terus ember nu ye taoq terus nyedok, nyedok niki berembe enten? Sedok siq ime atau sedok siq Siq cebok. Siq canting berarti. Oh, nggih, terima kasih. Soal niki, Pak Guru. Nggih. Tentang tahu, tentang boleh ditegur soal pertawannya sekian. Oh, aduh, ndeq napa meno? Bapak dengan saya tadi aja lebih dulu lagi. Muhammadiyah dengan tahu beda lebih bertahan di tinggi, maka tidak boleh yang anu tegur. Nggih. Saq baruq niki. Nggih. Oh, nggih, terima kasih. Boleh isi ilmu nita. Waalaikumsalam. Isi ilmu nita siq tejawab, ndeq tao ilmu saq lain, nggih. Ilmu nita lamun aiq saq baruq niki, dendeq saq sebak dan lainnya, pokok tenyedok care tisiq penyedok saq lain jaq, ndeq araq hubung kait. Laguq saq jadi masalah jaq, lamun bak atau ember saq kurang berisi dua kulah, mun langsung telep napi? Telep ime niki saq pertame nuq doang, ie ndeq mustakmal. Lamun side malik jaq niki wah taq mustakmal. Lamun kurang aiq dua kulah, lamun beleq jaq ndeq masalah. Laguq lamun kayuq penyedok saq baruq jaq ndeq naraq jadi masalah, entah karena ndeq langsung awak saq tebisoq suciang niki langsung besentuhan nyelem tolek aiq niki. Ndeq menah nyedok, nyampuq maq niki, jadi ndeq selame aiq sisa niki ndeq jari resit isiq basuhan perdu, basuhan fardu niki. Berarti basuhan saq pertame. Ndeq jari resit isiq basuhan pertame. Lamun resit siq basuhan pertame, aiq saq sekediq niki mustakmal. Laguq dangkaqn mustakmal kanggo tekawih oleq anggote siq saq resit niki. Misal, tiang bisoq mue, ie mersik ojok aiq niki, mustakmal taq nie. Laguq lamun mue doang tebisoq siq aiq saq mustakmal isiq sebab tepersik oleq basuhan mue, kanggo engkah mue doang, ndeq bau tejauq ojok ime. Lamun ime isiq mustakmal, sise niki kanggo wah ie siq tebisoq, ime doang, laguq ndeq kanggo ojok ulu atau saq lainan. Niki hukum, niki. Terima kasih. Ya, pas nggih. Nah, tun jaga engkah nggih. Wah, 5.30 pas niki, kurang lebih tunas maaf, bunda ayahanda. Lamun araq kira-kira solah saq baruq niki berarti dateng leq Allah dait Rasulullah, silaq tengiring bareng-bareng amalan. Laguq lamun ndeq kena jaq, ulia ruan tiang sekedar naraq pengenal niki nggih, berarti niki kehilapan tiang, kesalahan tiang, tiang tunas ampure maaf. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima puase sesampun tengiring laksana. Mudah-mudahan tarik tiang pelungguh tepanjangan umur. Mudahan seluruh urusan dunia akhirat teperingan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Leq taoq saq sanget mulie niki senamian, Nabi bemanik, mbe-mbe taoq dengan bedoe bekumpul, kemudian bedoen sebahagian, wa yata'ammanu ba'duhum, ngamin saq lainan. Pastin teijabah basen Nabi. Ie ampoq te mene-mene ngamin toleq masih mauq tedoa. Mangkin tengiring doe kepala desa sareng segenap jajaran beliau dait panitia endah, dait seluruh mukim Masjid Durian bini laki saq pinaqang tewadah taoq tengiring taklim maraq niki leq bulan suci Ramadan nggih. Tedoe selapuq, mudah-mudahan tican nasib irup selamet dunia sampai akhirat. Amin. Tiang pelungguh saq bedoe pasti endah yaq mauq maraq saq doe keluarge saq baruq. Dengan barakah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma kama wasaltana Ramadan wa wasilna Syawal wa taqabbal minna innaka إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. Inggih senamian hadirin yang hormati muliakan, kurang dan lebih atur tiang tunas ampura maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.